អានោះអត់ដើរហើយសូមមើលម្ដងទៀតនេះដើរអានេះផ្ដាច់នេះម្ដងបាទតានេះអូខេរីករាល់ហើយអញ្ចឹងយើងត្រូវការចិច stop ផ្ដាច់វាអូខេបាទសួស្ដីអ្នកទាំងអស់គ្នាតោះឥឡូវនេះយើងអនុវត្តនៅប្រធានបទថ្មីមួយទៀតគឺពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងកុំតាក់ទ័រម្ដងទៀតបាទម្ដងនេះយើងនឹងអនុវត្តទៅលើបញ្ជាប្រព័ន្ធកុំតាក់ទ័រហ្នឹងដោយប្រើជាមួយបេតុង on off នេះបាទអញ្ចឹងបេតុងដែលខ្ញុំប្រើគឺប្រភេទនេះបាទព្រោះវាបើយើងតែងមកគឺបានរួមគ្នាទាំងអស់ហ្នឹងមកគឺវាចូលគ្នាអញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយអាក្រានេះ stop អញ្ចឹងតាក់ទងជាមួយនឹងជើងបេតុងរបស់នីមួយៗហ្នឹងខ្ញុំបានបញ្យល់ពីវីដេអូដំបូងហើយបាទតើលើកនេះខ្ញុំបញ្យល់ម្ដងទៀតគឺបេតុង on ទាំងពីរនេះហើយជើងបេតុង on លើក្រោមនេះគឺវាដូចតែគ្នាទេបាទជាប្រភេទជើងដាច់តើតែយើងចុចជាប់ទៅគឺបានមានដំណើរការហ្នឹងហើយstop នេះគឺប្រភេទជើងជាប់អញ្ចឹងមានន័យថានៅពេលដែលយើងចុចទៅគឺវាផ្ដាច់ភ្លើងបាទអាពីរនេះគឺជើងសំខាន់របស់វាតោះកុំឲ្យចំណាយពេលយូរអញ្ចឹងពិធីបတ်លើកនេះគឺខ្ញុំត្រូវការគឺយើងចុចបញ្ជាដោយយើងចុចបញ្ជាឲ្យកុំតាក់ទ័រនឹងដើរមុនទៅមួយដើរមួយណាដើរមុនក៏បានដែរដើរមុនបន្ទាប់មកយើងបញ្ជាឲ្យកុំតាក់ទី2ដើរម្ដងប៉ុន្តែអាទី1នេះគឺវាដាច់អញ្ចឹងណាហ្នឹងហើយតមកទៀតយើងបញ្ជាឲ្យអាទី1ដើរម្ដងបាទដល់អាទី2យើងដាច់ពីលោតផ្ដាច់អញ្ចឹងដល់យើងចិច្ចអាទី2ឲ្យដើរម្ដងអញ្ចឹងអាទី1វាផ្ដាច់អាទី2គឺវាដើរម្ដងបាទអញ្ចឹងគឺវិធីបត់គឺអញ្ចឹងឯងបាទនេះគឺជាខ្សែសីមារបស់វាអញ្ចឹងបាទខ្ញុំគូសតាំងជាមួយហ្នឹងណានេះ detector បាទហើយ A1 A2 គឺជាភ្លើងចូលបាទភ្លើងជាប់ទៅ detector ចំណែកថាភ្លើងឲ្យ detector ដើរណាភ្លើងចូលបាទនេះប៊ីតុងមួយមួយគឺខ្ញុំចែកងាងវាជាងហើយអូខេតោះដបងនេះគឺជាតំណាងភ្លើងចូល detector អញ្ចឹងយើងដាក់ L ចូលមក L មកចូលជើងនេះមួយមួយនេះបាទអញ្ចឹងអាជើងនេះមួយមួយនេះគឺបានប៉ុងគ្នារួចហើយអញ្ចឹងន័យថាយើងគាត់ទៅដាក់ភ្លើងចូលទៅបានហើយបាទហ្នឹងហើយផ្នែកភ្លើងចូលខ្ញុំបានបញ្ចូលរួចហើយបាទអញ្ចឹងយើងមើលបន្តទៀតបន្តទៀតអញ្ចឹងមានន័យថាជើងចេញបាទជើងចេញរបស់បេតុងអនទាំងពីរនេះគឺចូលទៅតាមឌីងកុងតាក់ទ័រនីមួយមួយបាទឥឡូវនេះចូលអាទី1អាខាងខាងអស់គេនេះចូលអាទី2បាទសូមមើលអសA2 ណាហ្នឹងហើយដោយជើងនីមួយនីមួយអាជើងអនេះយើងបានភ្ជាប់ទៅតាមកុងតាក់ទ័រនីមួយមួយហើយតោះឥឡូវមើលពីនេះម្ដងទៀតបាទអញ្ចឹងយើងត្រូវការភ្ជាប់ប៉ុងពីរនេះមួយទៀតប៉ុងពីរជើង A មក on mono នេះបាទចាំទេអូខេហ្នឹងហើយឥឡូវខ្ញុំបានភ្ជាប់វារួចហើយអញ្ចឹងសូមបញ្ជាក់តិចណាកុងតាក់ទ័រខ្ញុំបែរជើងចូលមកខាងនេះវិញអញ្ចឹងមានន័យថាយើងមើលទៅរៀងប្រចាស់ជាមួយនឹងតុងបន្តិចហើយច្រាស់ជាមួយប្លង់បន្តិចហើយហ្នឹងហើយអញ្ចឹងអូខេឥឡូវយើងបានបញ្ចូលជើងនេះមកជើង NO គេហៅជើងដាច់ណាហ្នឹងអាជើងដាច់គឺផ្នែកខាងក្រោមគេសួរចំណាំឯងនៅខាងក្រោមគេមិនអស់បាទនេះបាទអូខេលើកបន្តទៀតបន្តមកទៀតគឺយើងសូមកលែកមើលជើង stop ជើង stop នេះជើង stop នេះគឺយើងត្រូវដាក់អញ្ចេះវិញជើង stop ណាអ្នកនរគ្នាត្រូវដាក់អញ្ចេះវិញដាក់បាទអញ្ចឹងអាជើង stop នេះគឺយើងរត់ចូលមកជើងនេះជើងអា NC ទី1អាកុងតើទី1កុងតើទី1មកបាទបន្តមកទៀតយើងចាញ់ពីអាកុងចាញ់ពីនេះបាទទៅណាគឺទៅណាគឺទៅនេះ NO អាកុងតើទី2បាទអូខេឥឡូវយើងចាញ់ពីនេះអា stop នេះបាទយើងចេញពី stop ក្រានេះមកចូល NC
bà tạo mà tiết tranh vì ân si ní châu máu chân đầu nó khẳng đi ok mình chân stop do chân tránh mà chụp này ân si khẳng lớn ní chân lửa tạo mà tranh vì chân lớn ní mọc châu máu chưa khẳng cáo nó bỏ công tạ tờ thì bì bà anh ấy rất rõ mùi ấy bà tạo mà tiết cứ chỗ đó là TP mới đó để sao này mùi chẳng lẽ dưỡng thơm mách cứ chạy bị stop nè dưỡng bong bị stop nước máu bà chạy bị stop nước máu chỗ ná chỗ ăn si TP chỗ ăn si bỏ con tạ tờ TP bà tỏ máu cứ chanh màu nè chỗ à tì nè chỗ này ok chân mình này thao bị khoai như thế này. Bà bị chanh bị ném mà chỗ mắc phải này tập mắc chanh bị ném mà chỗ này chân bị phải thế này to chập đá chân bên đây tha này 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 chân cái đá này này chân dùng bông phơi bên này máu trong phơi bông phơi bên này mặc chỗ này mặc bông phơi này mặc chỗ này bảo tập mắc chanh bên này máu tập mắc chanh bên này mặc chỗ nào cứ mặc chỗ cái này mà cho này cho này mình mà cho này mình đó bà sau mơ tam đam đằng tiết chấn mánh chấn tôi phải bong chân bây giờ này này mánh phong mánh cứ dương chân bây lại này chân bị ăn xì này mà ăn xì này còn tạ thở tí muối này tí pi này đó mà cho ăn xì này cho này ăn xì thì còn tạ tí muối bà còn tạ thở tí pi chân máu cho nên mình bị tật lọc mà mình bà đối kia dương máu bà chỉnh bên đấy mà cho này tập máu chỉnh này mà cho này cho chưa hàng cao này mình chứ mình này thao việc khoai kia bà việc khoai kia chẳng dương ai tật lọc mà chứ bà chẳng cam bằng hai bằng nhóm cứ được rồi đấy bà ca bằng con mình chỉ này cứ cái thường chẳng ai bà chấn được về đại dương mình chia tới ao giờ ở nị đà muối đại mùi đà muối đại mùi chân mình này thả mùi đá mùi ọt chân á nè mùi đá mùi ọt bà hãy chỉnh đà mùi nị đá dương chờ cà đại cứ dương đại về tới bà ok chân không thà này ọt nía chỉ dương mới tạm đàn mới hay giờ nó so flick sai nớt mùi tiết sai nớt dương đã chỗ cho mùi nâng con tạ thơ tí pi ní mó chỗ này tí pi tạo mó chỗ này huynh bông chỗ kia mó vô pi ní vì tớ khoác sai nớt từng pi chẳng này thay dương đã bông nguyệp chuộp nghe chừng mó ok mình chia sai phong flick đặt sai nớt chẳng sai nớt ní dương này so sai phương chỗ này phương chỗ đặt sai nớt tạo mó dương bông chỗ chừng hàng này mùi tiết bạn đi cứ phát tài nợ đây ok à lời những phần mình kia cứ được rồi lấy tình yêu một đôi bị rối cứ nợ cả tỏ à lời những chập đàm thuộc tài thứ tỏ ok à lời những dùng ăn chọc lương rồi giấy chân dương sao lại bong mà mới viêm nợ cả ớt bà nị nị đá tỏ bao dương bị chia à tìm mùi đàm đồng mới ok anh đi lên đá anh ớt đá đây sau mơ đồng tiết này đá anh ấy phải đặt này mà đồng và tần ý ok được rồi đấy chẳng nhưng tôi cả chạy stop và đặt về ok chẳng lấy chọc đá này có chọc đá chẳng và còn chỉ không tạ tờ là bên ấy xong xong mọt à cứ chọc tầm đến chẳng dương nâng tạm đá nở khi mà to tiết đẹp bọn cho mùi nâng công tạ tờ thà nhóm nâng miền ấy bằng hai nền đọc này tiền có lịch tạm đá phóng đó ok chúc khi nơi tàu cài rồi cả khó con cả bỏ sai cả bỏ sai bọc nhau mình bạc loa đưa môi có phạt hạ trong trong lệnh là mỗi xong chia sai phóng và nhóm lần từ tôi do cả đi con không lấy thập nào chui không bắn bạc thám ở sân chia mình do trong trong lệnh